Campeonato Nacional, nos a cuminsa na aña pasa december 2023, 2024. Unda cu nos a cuminsa cu hopi atletanan, cu ta bou di 5 aña, U15, atletanan U19, anto damas y caballeros A klas. Nos a cuminsa di november, awe nos a culmina den ban bisa final na tur e edadnan aki. Un cos cu ta, mi ta hopi contento cu ne ta cu nos a haya aña aki atletanan bou di 5 aña, papiando di atletanan di 14, 13, 12 aña, mucho muher, mucho homber, cu casi nunca no ta participa den campeonato, semper ta grandenan, anto hobennan di U19, etc. Anto, esey ta un desaroyo hopi bunita, pasobra cu eigenlijk volleyball mester cuminsa cu edadnan jong. Nos ta mira cu den Caribe y na Aruba, mi ta kere nos islanan den vecindario, tur ta cuminsa hopi biaha cu atletanan mas grandi, 4, 5 aña. Anto, mi ta kere cu awor aki nan, nos tin atletanan cu ta mas hoben. Anto, esey ta un desaroyo cu mester. Volleyball ta un deporte cu unda cu bisa bo mester parti tecnico, bo mester parti tactico, bo mester siña di chikito. Na Hulandes ta bisa: "Jong geleerd is oud gedaan." Anto, mi ta kere cu esey ta algo cardinal pa volleyball. Mi kier haci tambe eigenlijk un apelacion na federacion cuminsa mas cu hobennan mas jong. 7, 8, 9 aña, esey ta edad pa cuminsa. Pero anochi campeonato a cuminsa 5 or di atardi, aki na 10 or di anochi nos ta bezig cu e ultimo weganan contra Caballeros A klas. Nos a haya bunita wega di hobennan bou di 5 aña, bou di 9 aña, tremendo wega, pero tambe un publico hopi grandi. Mayornan tabata riba na tribuna, wak nan yiu hunga bala, y esey nos mester. Esey ta un desaroyo cu mira nos, mi ta hopi contento cu ne. Mi kier gradici toch na momentonan aki nos cuerpo di referee cu a traha incansablemente pa guia weganan desde november te awe, scorers nan tambe. Pero tambe tur atleta cu a participa y trainers, coaches nan cu tambe a traha duro cu nan pa nan por yega na final. Dus nos ta como AVA, nos ta hopi contento, nos ta mira desaroyo, sigur sigur tin cos pa drecha, pero nos ta contento cu wega di anochi. Hopi ambiente, publico tin, wega di nivel, dus nos ta contento. Nos a wak un wega entre damasnan, ken a sali ganador, ki categoria esaki ta? Si, ook na wegan cu bo a wak ta e weganan di categoria A klas, damas A klas. E team cu gana ta e team di You Know. Atletanan hopi aña ta hungando volleyball. A demostra awor aki na cu volleyball no tin edad. Nan a bira campeon di A klas. Y awor aki na di cuminsa e weganan di A klas di mucha homber, cu ta Spartans contra Volleyball Positivo. Un wega tambe hopi anima, hopi challenging y esun cu ta sali invicto, esey ta gana e campeonato di 2023-2024. Dus nos ta hopi happy cu e campeonato aki y nos ta sigui desaroyo di volleyball na Aruba.